suis à Chartres depuis 1959. Je suis architecte et j'exerce depuis plus de 40 ans à Chartres. Mais je suis essentiellement vice-président à l'Agglo, en charge du plan vert, de la rivière et de la biodiversité. À Chartres Métropole, un service complètement dédié à ces problématiques, avec des techniciens fortement impliqués, informés et qui travaillent déjà depuis plus d'une décennie sur ces sujets-là. Donc c'est un plaisir de collaborer avec eux pour avancer sur nos objectifs. Alors le plan vert, c'est un projet fédérateur de territoire véritablement. Il faut savoir aujourd'hui que nous relions Saint-Georges-sur-Eure à Maintenon. On a pratiquement identifié tous les cheminements. Il y a la nécessité d'enjamber la rivière à différents endroits. Il y a la passerelle des Bordeleurs qui est derrière moi, mais il y a en ce moment la préparation d'une passerelle tout aussi importante sur la commune de Jouy pour arriver dans cette commune. En 1977, j'avais participé au débroussaillage au niveau de la Croix-Bonnard, de ce qu'on appelait donc le parcours du cœur, avec Étienne Bordet, qui était acteur de la Jeune Chambre économique. Donc vous voyez, c'est un projet qui commence à dater, qui a ses vraies racines sur Chartres. On essaie d'avoir, autant que faire se peut, un parallélisme, une proximité entre la rivière et le plan vert. En tous les cas, pour des raisons de respect de propriété, on ne peut pas toujours être au bord de la rivière, notamment quand cette rivière traverse des propriétés privées. Sur le plan notamment des paysages, c'est intéressant des fois de s'écarter de la rivière pour avoir une perspective sur celle-ci. La passerelle des Bordeleurs, on peut dire qu'elle s'est fait attendre, mais elle s'est fait attendre parce qu'elle nécessitait une grande attention au niveau de sa stabilité, de sa résistance mécanique. On a rencontré des difficultés au niveau de la compacité du sol, puisqu'on a été amené à descendre d'un côté des pieux à 9 mètres de profondeur, de l'autre côté à 13 mètres. Donc c'était une nécessité de se repositionner en quelque sorte sur cette stratégie de structure de fondation. Mais aujourd'hui, Saliel est en place. Sa particularité, c'est qu'elle est en acier corten. L'intérêt, c'est qu'une fois la corrosion installée, elle est stabilisée. Et le fait d'être en acier, c'est une question évidemment qu'on m'a posée. Pourquoi en acier et pas en bois? Parce qu'on multiplierait pratiquement par 4 la section du bois si on faisait notamment du lamellé-collé. Et là, on souhaitait avoir quelque chose de très filiforme, de très fin dans l'espace pour ne pas avoir d'impact visuel trop prégnant. On envisage le même type de passerelle avec un autre graphisme mais aussi filiforme sur la commune de Jouy. Et les travaux devraient être entrepris d'ici la fin de l'année pour la pose de cette passerelle, puisque le trajet de Jouy est quasiment identifié. La rivière est un sujet que j'affectionne particulièrement pour m'y intéresser depuis fort longtemps. Pour Chartres, c'est un enjeu important puisqu'il faut se rappeler que nous prélevons l'eau potable, notamment dans l'Eure. Donc la quantité d'eau, sa qualité a pour nous revêt une importance évidemment très importante. C'est pour ça que nous avons lancé une étude de gouvernance de l'Eure amont, c'est-à-dire au-delà du territoire de Chartres Métropole, c'est-à-dire au-dessus de Saint-Georges-sur-Eure, jusqu'à la source de l'Eure. Nous travaillons avec 2 autres collectivités, les portes Bosse et Perche et les portes du Perche, où nous travaillons depuis maintenant un peu plus d'1 an sur une véritable coopération pour qu'on puisse avoir cette maîtrise, la notion étant ce qu'on appelle le bassin versant, avoir la main sur le bassin versant. Il s'agit notamment d'avoir une identification, une cartographie en quelque sorte, des zones très impactées par la présence lumineuse nocturne et de le mettre en parallèle avec l'observation des densités de population, je pense notamment aux chauves-souris. Donc cette étude est lancée, on devrait avoir des résultats d'ici la fin de l'année pour avoir une vraie réflexion sur cette problématique de protection nocturne.